Qanorooq silassartut saqqummiunneqareermata maanna imarsiornermik ilinniarfimmit pulaartoqarpugut. Taakkua inuussutissarsiutigalugu aalisartutut piniarnerlu saniatugooralugu tunngaviusumik ilinniarput. Ilinniartitsisuat Maligiaq Patella. Ilinniartullu marluk Kuuna Rask Petersen aamma Inutsiaq Olsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Qilanaarnartoq tusagaqarfiginissarsi. Aallartivitsigata ilanngutassiarilaarnikuugassi taannalu takusaqarfigilaaqqassarput. Qaanniorneq, qamusiorneq, kiisalu umialiorneq ilinniakkamut uiggiullugit ingerlanneqartalersut imarsiornermik ilinniarfiup misiligutaa ingerlalluarpoq. Soormita ilinniartut tamakku aqqusaassagaat. Una ilinniagaq tassaavoq aalisartunngorniarnermut ilinniarneq saniatugooralugu piniarnermut aamma ilinniarnerulluni. Ilinniagaq una ukiuni marlunni sinnilaarlugu sivisussuseqarpoq. Taavalu ilinniarnermi uani paasisimasassat assigiinngitsorpaaluit umiartornerup iluani, aalisarnerup iluani, taavalu aamma piniarnerup iluani ingerlanneqartussanik ilinniarnerulluni. Saniatigullu aamma takornarialerisinnaanermut, tassa angallatinnik mikisunik angallateqarsimagunik aalisartuaraallutik immaqaluunniit piniartuullutik ingerlatsinerminni, taava takornarialerisinnaanngorlutik aamma ilinniarneq una naammassigunikku pisinnaanngortussaassapput. Una takusinnaasarsi tassa ilinniartut siulliit suliaat qamutit qajarlu. Aammalu ilinniarnermi soorlu angallatinnik angisuunik misiliisussaapput. Tassanilu angallatinnik angisuunik misiliinerminni aamma periarfissinneqartussaapput igaffimmiissallutik, maskiinaqarfimmiissallutik, fabrikkimiissallutik. Taakkunani soqutiginerusartik aamma aallussinnaanngorlugu soorlu igasunngorusunnerugunik immaqaluunniit maskiinalerisunngorniarsimagunik maskiinalerinermik ingerlatsinerusinnaallutik immaqaluunniit aamma aquttarfimmut tunngatillugu. Massakkut qaannioreernikuupput atuagarsornertalik, qamusiornikuupput qimmit pillugit qamutillu taavalu Issittoq qimmia, nunatta qimmia pillugu atuagarsornertalimmi aamma ilinniarnikuullutik. Taakku naammassimmata massakkut umialiorluta ippassaanik aallartippugut. Umiaq tassa ilivitsoq. Taamaammat uku qaannamiittuugaluarunik tassa ajaajusussaapput kisianni umiamiikkamik nammiit. Taamatut ateqarpoq. Taava titarnerit ukua titakkagut malillugit naqqatigut titassapput. Titareerpatalu vinkilileriarluta una vinkili uanngaanniit tigusarput nuutsaarput. Eqqaamavasi ilaa? Tassa soqutigineqarluartoq malunnarpoq assut. Aammalu ukiut kingulliit aatsaat iluamik aallarteqqikkatsigu. Taava malinnarsiartorpoq soqutigineqariartornera aamma annertusiartortoq. Qanoq igivaat ilinniartut soorlu nammineq qaanniornissamut imaluunniit umiatsialiarnissamut? Qanoq igivaat taamatut aaqqissuussaqarpa? Tassa qaanniornerlu una kalaallit kulturianut tunngassuteqartumik taanna immaqa unamminalaartinneqalaartarpoq attuumassuteqanngitsutut, qanoq oqaatigalugu umiartornerup iluani imaaternera unamminartinneqalaarsinnaavoq. Kisianni paasileraangamikku aamma siunissami atorsinnaallugu soorlu tatsinut assigiinngitsunullu tuttunniarnerup ingerlasimassappata. Umiatsiit atorlugit, soorlu tatsinnut majornerit assigiinngitsut pisinnaanngussagamikkit. Aammalu immaqa takornarialerisinnaanngussaguni takornariaqartitsinermut tunngatillugu misiligutissatut tamakkua nammineq sanaatik takutissinnaanngortussaagamikkit. Taanna unamminalaartarpoq paasissallugu taannartaa. Eqqarsaatigisimagaangamik ingammik aalisariutinik angisuunik kisimi inuttaaniarlutik suliaqarniassamaarsimagunik. Kisianni siunissaq allanngortuaannartarmat aamma taanna periarfissinneqarnissaa sulissutigineqarnissaalu sulissutit akornanniittuarami. Nunatsinni takussaannginnermut neriullunga qaannat tulliit aamma umiaq atorneqalerluni siunissami takussaalerumaartoq. Kalaallit una piorsarsimassutsikkut aamma eriagisassatsinnit pingaarutillit ilagimmassuk. Qanoq atorneqarnissaa neriuutigaajuk una naammasseriarpat? Taanna imarsiornermut ilinniarfiup ataaniippoq, taakkulu aalajangiussarivaat qanoq atorneqassanersoq. Neriuppunga siunissami imaanut aqqarluni aamma misilittarneqarumaartoq amereeruni. Tassa eqqaareerpara soorlu aataaginnaq, piniariarsagunik tatsinullu majorniassagunik nammineq immaqa umiatsiat atorlugit tatsinut qimatuliviisinnaasaminnik, qimattarsinnaasaminnik umiamik sanasinnaassapput. Taavalu aamma soorlu takornarialerinermut tunngatillugu misigisaqartitsinerup annerusortunniiniassagunikku aamma tamakkua sanasimagunikku takornarianiit nuannarineqarnerunissaa ilimanarnerussaassammat. Ilanngutassiaq alutornaq imaallammi aamma paasisaqalaarpugut. Assut alutorivarput alakkaaqataagatta ukua qamutilioortut, umialiortut. Nuannivipput. Atuarniaraanni suunukua piumasaqaataasut? Annerusumik soorlu piumasaqaateqarpasinngilaq kisianni meeqqat atuarfianni naammassinissaa soorlu piumasaqaataannguatsiartoq. Imannak GU-qqaarsimasariaqanngilaq. Tassunga qinnuteqarniaraanni erhvervsfiskeriimut. Uagut massakkut forløbitsinni. Kuno illit siornatut aamma allanut kiosktaajernikuullutillu aammami suna aqqusaaqarnikuuit? Kiosktaajeriarama Arctic Space Uddannelse sakkutuunngorniarfik Kangerlussuarmi. Taava naammassigakku massakkut Kilisaammeqarmiunngorniarfik. Qanoq ippa? Nuannerpoq taavalu soorlu paasivara sakkortuumik timera atorlugu, ilinniarlunga imaluunniit sulillunga, qanoq nuannarinerullugu. Taava, ja, taamaammat Kilisaammeqarmiunngorniarpunga. Tassa una siammasissorujussuaq ilinniagaq. Tassa oqaatigivarput aalisartutut piniartut inuussutissarsiutigalugu aalisartutut piniartutullu saniatigooralugu ilinniarfik una siammasissuup taanna. Suut taava atuartitsissutaasarpat? Navigationi, siullermik Paamiuni grøn uddannelserpugut, søsikkerhederluta taavalu qanoq ilaartuinermut, qanormaa. Fiskerilærer taavalu badning. Tassami ilaartuinerit qanormaa, qalorsuarmik. Ja, suu. Ilinniarpagut. Qilersuinerit assigiinngitsunik. Taavalu motorpasning. Motorpasning. Ja. Suu. Tassani Paamiuniikkatta praksissiuneruvoq, assanguatorneruvoq uagut, soorunami teoriartarpugut kisianni piffissaq annerpaaq taava praksissiunerusarpoq, immamut pissilluta søsikkerhedimut assersuutigalugu taavalu ullut tamaasa qilersuillutalu ilaartuisarpugut, suu. Alutornaq. Qanittumi aamma Danmarkimiippusi? Fanø. Suullusi? Medicinkiste B, mersorneq taavalu AV-neq. Suu. Vinekanalimi. Ja. Kursuseriarpugut ullut tallimat. Kursuserpugut. Ja. Tassa ajutoortoqassappat ikiueqqaarnissamut ilinniariarlusi Danmarkimiippusi. Una Maligiaq, qanoq ippa illit tassa qaanniornermik umialiornermik atuartitsisarputit, qanoq ippa taamatut atuartitsisarluni? Aatsaat siorna una aallartippoq imarsiornermut ilinniarfiup ataani. Una aappassaa ingerlanneqartoq nuannerpoq. Tassa aallaqqaammut qaanniorpugut H.C. Petersenillu atuakkiaa Qaanniornermut ilitsersuut taanna atuagarsornerivaa qaannap pisataasa saarngisat taaguutaa ilinniarnissaa qanorlu sanasarnerat saniatigut qaanniutigaluta. Naammassigatsigu taava qamutit taakku sanavagut. Taava Nuamillu Kårep atuakkiaa Qimmeq. Taavalu Avannaata Qimussersua taakku atorlugit aamma atuartitsinertaqarluni. Aamma uanga nammineerlunga tassani paasisaqangaatsiarpunga qimminut tunngasuni siammasinnerusuni. Una umiaq, umiaraliortussaagaluaratta. Uku siuliit umiaralioramik. Taava isumaqatiginerisigut umiaq ilivitsoq imaluunniit umiavik tassa taanna sanavarput massakkut ippassaani aallartipparput. Alutornaq. Illimmi tassa ukiorpassuit qaanniortarlutit, nunani allani najugaqarnikuullutit aamma qaannerillutit. Qanoq ippa ilinnut taamatut atuartitsisarluni ingerlatitseqqiilerluni? Pingaaruteqarpoq assut ilisimasassat ukua, piorsarsimassutsikkut, qajaq, umiaq, taavalu qamutit ilisimanissaat, siammasinnerusumik una qajaq, soorlu naggueqatitta qajatoqaaninngaanniit ilinniartitsineq aallartippoq Sibiriaminngaanniit Alaskamut, Canadamut nunatsinnullu piniakkat malillugit ingerlasimanerani allanngoriartorsimanera. Nunatsinnilu qajaq tikikkami qanoq isikkoqarsimanera allanngoriartorsimaneralu aamma ingerlanerminni taakku aamma pinikuuaat. Nuannerpoq aamma tunniuteqqissallugu ingerlateqqissallugu ukunani inuusuttunut ilisimasat. Alutornaq. Tassa aana atuaraannguaq Kuuna Paarivat illit tassami qaanniornermut tunngasoq. Tassa atuaqqissaarparsi taanna. Ja. Taavalu taaguutai ilinniarlutigit. Ja. Qanoq ippa? Takorluukkanni siullermik aallarteqqaalaarama imaannikuuvunga sooruna qaanniortariaqartugut imaluunniit. Taava kisianni uanga qanoq imaallu ilikkiaqarpugut taavalu paasillugu ila tammatsaaliuiniartut aamma. Ja. Nuann, illit qanoq igiviuk? Nuannaarmat uanga qajartortartoreerama unammeqataasarlunga. Kisianni una qaanniorneq nammineerlunga misilinikuunnginnakku. Qujamasunnaqaaq malingiamut ilinniartitsisoqarluni, pikkorissorsuarmik qaanniornermik ilinniartitaalluni. Pissarsiaqarnaqaaq. Aap. Tassuugu sammisamiiginnarluta eqqartueqqilaassaagut. TV aatsaat ikissimagukku sammivarput imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartut taakkua inuussutissarsiutigalugu aalisartutut piniarnerlu saniatugooralugu tunngaviusumik ilinniarput. Killiffialu tusarniarfigaarput. Ilissi tassa tassani atuartuugusi. Soormita toqqarsimavisiuk tassunga atuarusulerlutit? Uanga kioreerama siullermik eqqarsaatigeqqaarnikuugakku annertulaamik sulereerusunnerlunga kingorna. Taava Adventure Guidemut siullermik qinnuteqaraluarpunga. Taava kisianni kingorna nalunngisanni siunnersortikkama imarsiornermik ilinniarfimmut qinnuteqarsinnaasunga assinganillu allagartartaarlunga. Tassami annerusunillu aamma pissarsiaqarnarnerulluni. Taava qinnuteqapalluppunga aamma akuerisaagama tassa juulip 31-ani ukioq kingulleq Paamiunut aallarpugut. Kuuna illimmi? Uanga sakkutuunngorniareerama, meeraallungali kilissaamiunngorusuttarnikuugama. Taava kisianni ataatama inerteqqilaarlunga nunamigut sulissagama. Taava ima sakkutuunngorniareerama soorlu misigalunga forsvarimiikkusunnanga massakkut soorlu sakkortunerusunik misileerusullunga. Taava qinnuteqarpunga imarsiornermik ilinniarfimmut. Ja. Alutornaq. Maannamut ilikkakkasi eqqarsaatigalugit qanoq ippa? Uanga ilikkagarpassuarnik ulikkaarpunga, ilisimanikuunngisakka annertuut aalisarnerup tungaatigut, kilisaatit qanoq iluanni suleriuseqarnersut qanorlu tassami angalasarnersut. Aamma qilersuinerit annertuumik pissarsiaqarnarput, ilaartuinerit. Taavalu ingammik una inummik ikiueqqaarniarnermik assut paasisaqarnarpoq. Qanoq iliuuseqassanerluni taama pisoqassagaluarpat. Illimmi Kuuna, qanoq igiviuk ilikkakkat maannamut? Amerlasuut ilinniartitsissutinik allagartaqarfigereerakkit, taava ilaatigut meritsertarpunga imaluunniit peqataallunga. Taava kisianni soorlu ilaartuinerit qanormaa qalulerinermi. Soorlu misilittagaqarfiginnginnakku taava taakkua uannut nutaajupput. Taavalu arnartatuaagama taava ilaannikkut artornalaartarpoq. Malinnaaniarujoorluni. Ja. Aamma nukersornalaarsimassaaq takorloorsinnaavara. Maannamut suna nalunarnerpaava ilinniakkassinni? Immaqa uannut nalunartorujunngikkaluarluni kisianni unammillernalaartittarpara Navigationerneq una. Suu, tassa kisitsisinnaaneq una aamma pisariaqarami. Sumut anori assumut imaluunniit qanoq taakkua. Uannut unammillernalaarput. Immaqa nukappiaqqaqatsut taakkit. Uku atuartitsissutit uanga soqutigisarsuarakkit taava pikkoriffigalugit. Ja, kisimi taanna. Nukappiaqqat. Takorloorneq. Ja. Niviarsiaq arnartatuaallutit. Ja. Aa. Sunami nuannernerpaava? Massakkut uanga una sanaartornerput immaqa nuannarinerpaavara, aamma soqutigisaqarfigereerlugu qajartorneq taavalu avannaaniikkallarama qimussilaartarnikuugatta meeraallunga qimmiuteqartarnikuulluta taanna aamma annerusumik atuakkat atuarlugit paasisaqarfigeqqillugillu soqutiginartinnerpaavara. Paasinaqqissaarpat aamma. Illimmi? Uanga Paamiuni pisseqattaaratta søsikkerhedimi. Soorlu umiatsiami ingerlaataa pissikaalluta. Taavalu Færøunimi ilinniarnerput. Taava kisianni qanittumi Sisimiuni qimminik paarsinermut ilinniassagatta taanna. Qilanaarinerpaavara. Aamma naamik. Atuuttoq. Tassa qimussit qimminik paarsiartorlutit ilinniassavarsi aamma. Taamatut. Wow, alutornaq. Unami qanoq igivisiuk qaanniornermik ilinniarnersi massakkut, Kuuna, illit qanoq igiviuk? Uanga siullermik takorlooruminaatikkaluarakku misigalunga soorlu saperlugu. Kisianni soorlu ilitsersuulluarneqaratta taavalu qanoq uanga nuannarivara. Ja. Illit tassa soqutigisannikkeerami nuannarillu oqaatsit. Suu. Aamma ila Kalaallit Nunatsinni ilinniarfeqannginnami ukuninnga tammattaaliinerup tungaatigut qaanniornermik, umialiornermik taavalu qamutit. Torrageqaara. Maligiarsuarmita pingaaruteqarsimava qaanniornermik qamutiliornermillu ilinniarnissaa? Tassuuna piorsarsimassutitsinni aallaaveqarluarami taavalu ukua piniartunngorniat imaluunniit siunissami takornarialerissagunik ilisimasassaat qaannamut tunngasut siammasinnerusut, qimussernermut, qimminut, qamutinullu, nakueqatittalu aamma qimussertariaasiat, umiaq, qanoq sananeqartarnera, pingaaruteqarsorivara assut ilinniartut. Alutornavikkami. Tassuugu sammivinnarluta aamma eqqartueqqilaassaagut. Suut aamma allat atuartitsissutaasarpat? Qanormaa fiskelære. Tikeqqaaratta aatsaavissuaq taama atuagarsortigivugut Nuummut. Paamiuni, ja. Qallunaatuunerusoq aamma. Suu, qallunaatut annerpaamik ingerlavoq atuarnerput. Maani Nuummi, Paamiuni kalaallisut qallunaatullu ingerlasinnaasarluni. Taava maani allattuinerungaatsiarpugut taavalu misissuinerulluta apeqqutinut ukununnga akisassatsinnut suliakkiutigineqartut. Taava ima atuartut uagut siuligut Paamiunut tikeqqaaratta taakaniikkamik. Taava atuaqatikka allagartaqarfigereerikkanni atuaraangamik ilaatigut ilagisarakkit soorlu aavaqatigalugit. Taavalu, ja, taakku allagartassagut kilisaammik taakkua atuartitsissutigisarpagut soorlu Susikaherikkut. Ja. Una ilinniagara siammasippoq oqaatigereerparput. Ilissi sumut atussamaarpisiuk naammassigussi? Uanga praktikkereerutta aasarumi, praktikkilerutta aasaminngaanniit ukioq manna avataasoqarnissara pilersaaruteqangaara sivisuumik. Taava soorunami ukua allagartat nutartertagaapput, taava nutartertuaannarnissaa aamma naatsorsuutigaara arlaatigut namminersulernermut Illugu imaluunniit turistilerinermut aamma atorneqarsinnaagami. Taanna amerlagami. Siammasinnermut. Periarfissarpassuarnik ammaapput suliffinni arlaanniluunniit atorneqarsinnaallutik. Tassa illit Kilisaammi takorloorpallassi siullermik. Torrak, illimmi una? Uanga qaavani misililaariarlugu takorloorpara immaqa aquttunngorniarnissaq. Fiskeskiffer pilerigisarpara kisianni suli eqqarsaatigisarpara ilumut sapernerlugu kisianni massakkut ingerlarujoorpunga. Torrak. Nalunngisaqarpunga aamma arnanik aquttunik. Sapinngippat illit aamma immaqa sapernagit. Ila. Unami taamatut atuartitseriaaseq siunissami ilimagaasiuk ingerlatsiinnarneqarnissaq? Mali, illit ilimagisinnaaviuk? Tassa imarsiornermik ilinniarfiup taanna akisinnaassavat, neriuppunga. Ja. Massakkumuuna ilinniartitsinerup aappassaa ingerlatara, iluatsilluartutut oqaatigisinnaavara aamma inerisarneqarsinnaavoq, immaqa atuagarsornerta tungaatigut neriuutigaara. Ja. Ilissimi ilimagaasiuk siunissami ingerlaannarnissaq? Ingerlaannassapput neriuppunga soorlu ilinniartitsisuni amigarunnaarnerussasut. Paamiunikkatta amigaateqangaatsiaramik taava atuarnerput soorlu tukalaarluni. Kisianni, ja, neriuppunga ilinniartitsisuni nassaarumaartut amerlanernik. Suu. Una tassa uanga aamma neriuppunga taanna attanneqaannassasoq traditionit pillugit atuartitsineq, sanaartortitsineq. Misigisimavisi una ilinniagaq siunissami iluaqutigisinnaassallugu? Ja. Ila. Suu. Qanoq soorlu? Allagartut ukua amerlalaarami massakkut taakkartorniarlugit aamma takilaassagami kisianni suliffeqarfinni assigiinngitsuni atorsinnaapput, aamma sumiluunniit Kalaallit Nunatsinni atorsinnaaneri sumulluunniit suliartorsinnaalluni. Soorlu Fanømi kursuseratta taanna nunarsuaq tamaat atorsinnaavallaartarput. Ja. Alutornaq. Maligiaq, illit isiginnaartut soqutiginnilissappata arlaatigut qanoq kaammattorusuppigit? Ilinniarniaritsi, nuannerunartorujussuuvoq. Una qaanniornerinnaanngitsoq, umialiornerinnaanngitsoq, qamusiornerinnaanngitsoq, aamma ukua allat ilinniagaat eqqarsaatigalugit siammasinnera. Ilinniaqqunaqaaq torfissaqartippagut inuusuttut siunissami taamatut ilinniagallit. Torrak. Tassuugu naggasiissaagut. Ilissimi Maligiaq aatsaannguaq aperivara. Isiginnaartut inuusuttoqatisi arlaatigut ilissi ilinniagaq soqutigilersagaluaramikku qanoq kaammattorusussagaluarpit? Qinnuteqarniaritsi, nuannertorujuuvoq aamma unammillernartortai nuannerput aamma angusaqarluni allagartartaarluni, allagartartaallattaalluni nuannertorujuuvoq. Sumullu atorsinnaanerlugit paasillugit aamma peqqissiminanngitsorujuuvoq. Neriuppunga arnat amerlanerusut aamma qinnuteqarneq. Arnat aamma allat, uanga amigaatigilaarakkit aamma. Soorlu kisimiilluni sakkortulaarami. Taava soorlu aamma aallarteqqaalerama oqarfigitittarama soorlu ilisimasariaqarpatit, ilisimanngikkukku pisariaqanngilaq aallartinnissaq. Uanga peqqissiminngilanga ilisimasaqarnanga aalisarnerup tungaatigut, aallartikkama taava ilikkakkanik ulikkaarpunga. Ja. Torrak, aporfigisimanngikkit. Ja, nasatarpassuaalli erniinnannguaq qimerluulaassavagut. Immaqami takulaaritsigaagut. Tassa una qimminut tunngasut aamma atuarpasi takutilaarsinnaavagut. Taakku tassa atuarlugit paasisanik aamma ulikkaarpusi. Aamma aana immaqa ataaseq tigusinnaavarput. Avannaata Qimussersuaq pillugu aamma atuarsimavusi. Torrak. Noahp suleqatitta atuakkiaa, torrak. Aamma aana qimma pillugu. Qanoq ippa taamatut atuaqattaarluni? Soorlu kulturitsinnut tunngangaatsiartut. Qimminik, qimussinnik tunngasut. Soorlu uanga ilaatigut misigisarama soorlu. Aamma. Qanoq paasisaqarnerorusullunga. Taava imaallaat aamma. Qanoq. Tassa ilimaginngikkaluarakku ilinniarnitsinni taakkua sammiumaarigut. Kisianni paasisaqarsuarpugut. Torrak, tassa umialiornermut tamarmik allaqqasut aamma tamavimmik misissoqqissaarsimavasi. Ja. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu, imaallaat ilinniagarsi soqutiginarluartoq aamma sammilaarparput. Alutornarluinnarpoq. Ajunnginnerpaamik kissaarpassi, aammalu umialiarsi naammassilluarisiuk qaannallu. Qujanaq. Marlunngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.